og niðinn frá kirkjufelli. Og þar koma þeir. Sá fremri, Bjarmi frá Garðakoti, brún stjörnóttur, 10 vetra gamall. Faðir hans fengur frá Sauðarkróki og móðir stóra brúka frá Sandfelli. En sýnandi Bjarma Teitur Árnason. Bjarma sagt hans í fjórgangari sem hefur skorað nú 7 í bæði í 30 og fjórgang. Mikið taminn hestur með góðar gangtegundir, en Bjarmi frábær keppnishestur fyrir áhugamann eða úling eða ungmenni. Umsjónarmaður Bjarma Teitur Árnason. The black gelding Bjarmi from Garðakoti is born 2005, son of Fengur from Sauðarkróki and Stóra Brúnka from Sandfelli. The rider is Teitur Árnason. This is a four-gated gelding and he has scored around 7 both in T1 and V1. Bjarmi is a lot-trained horse that has really good gait. That a horse that almost everybody can ride, and he is in the prize class C, and they are number 27 in the program. Samkvæmt uppfæri dagskrá og við þökkum þessum kvöldum kærlega fyrir sýnasýningu.